والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد. Dersa me ji maya du em hatibûn serê wellezîne yec'elûnel muttasile aradan alel îtlaqî a pêşerî de we'lem heye pelê alî din dengê pêşe di orta wî de واعلم أن الأهم في هذا الباب أن يعلم a du kelîme em ê ya bibêjin û hîja em herin ser dersa. من En el ehemme fi hadel bab en mühim di vî babê cismê me û madde heyyûle û nizam cismê muttasilun sexînun çi sexînun muttasilun tarîfayê çi bû tarîfa cismê سيدة هيولا مادة جسم أوسط شاه misade bû tarîfa cismê sexînun muttasilun متصل سخين كيف أو بالتعريف هو ايه وبلش شكي نابه تلفنا دوام كانوا تماما مقدارا سخينا متصلا اه مقدارا سخينا متصلا تمام أبيا أبوها أيجد بي واعلم أن الأهم في هذا الباب أن تعلم أنه شن لا يمكن أن يكون الاتصال والانفصال عرضين متعاقبين على شيء هو موضوع لهما وهو الجسم. من Yani nabe ku en önemli eva nabe ku ev ittisal û infisal tiştekî arizî min li tiştekî ku ew tiştê hanêka navê wî cisim be. Yani ev ya aslê wî cisim û ev ittisal û infisal jî lê peyder dibin. Ya cana dibe muttasil, cana jî dibe muttasil a nabe ku ew ha be. من Nabe ku ew ha be. Aha. Wekî ku mütekellimîna wisa ew kiriye zen kiriye wisa nîne. من كما سبق إلى أوهام المتكلمين المتشككين في وجود المادة وثانيا من يدبر والذين يجعلون المتصل عرضا على الإطلاق من دبنكي أب تلوي الجسم تعريف جسمي تقول الجسم مقدار سخين متصل من أب يقول هنجي هنجي علماء أب متصلا دبي مطلقة يعني على الإطلاق دبي عرض جو جسمية ترى اه يعني أصل جسمية اتصال لنا يعني ايه يعني أب اتصال لعرض دبي بيدر دبي أو دبيجن اها الذين يجعلون المتصل عرضا عن الإطلاق ينسون أبيج بيردك وأن كون الجسم متصلا في نفسه أمر ذاتي مقوم للجسم ايه جبير دكن كو بونا جسمك متصل لنفسه خدا به اتصاله أمرك ذاتية بونا اتصال جسمي لنفسه خدا كو جسم متصل به أب اتصاله أمرك ذاتية مقومة جسمية يعني جسمي ددا شكرني ددا إيجاد كرني يعني إيجاد جسمي اتصاله بخو بخوية يعني بنفسه خو متصلة اه ينك أب جسم هي أب اتصال باشي بلا زلقية بيا وصلاوي بيا عرضاوي أوسا بيا وجبرتك والجوهر لا يتقوم بالعرض بالعرض من كو جسم efendim ev ittisala cismi ve enne وينسون أن كون جسم متصل أمر ذاتي جسم دنفسه بنا جسمي يكون متصل بأمرك ذاتية جسمي كيدك جوهر نم قايم نابه بعرضي بتقول جوهر قايم نابه بعرضي دم اب اتصال جسمي اب وصل جسمي نينا ابيانك ماهيتها جسمية تمام ماهيتها جسمية من وأيضا ينبغي أن تعلم تجيب زامبي أن الوحدة الشخصية والتعدد الذي يقابلها وحدة شخصية. Yani cismi tevî ittisala wê têkî yek. Erê. O teaddud e. Erê. Teaddud ellezî ew teadduda ku yuqabiluha bu qarşiqî wehdeta şexsiyê ye. Ennel wehdete en te'leme yenbegî en te'leme ennel wehdete şexsiye ve teaddud ellezî yuqabiluha eyda la ye'rudani lil madde. Tamam. Yani çawa ez zonan. Tedî me ana goya. Me go Çawa ittisal û înfîsal ariz nînin ji cismê re. Belkî ew cism bi xwe ne. Na, yanî ku esas ittisal e, înfîsal aridî ye. Esas ittisal e, înfîsal aridî. Awekî wehdetê şexsîye û teedduda ku di miqabilî wehdetê şexsîye de ne, eyda wekî ittisalê û înfîsalê la ye'ridanî lil madde, ji madde re arizî nînin. Yanî şexsîyet wehdet û teeddud. Yanî esas şexsîyet Wehdeta şexsîye esl e û ev teedud arizî ye. Wekî ku îtîsal esl e, înfîsal arizî ye. Înfîsal wê ariz dike, esasê wî ya we ye. De îca la ye'rudanî lilmadeti illa ba'de teşexxusiha teşexxusiha el-mustefadî mine suretî. Yani ku bi sûretekî mueyen dibe ew madde. Ev wehdeta şexsîye û teeddud ji maddê re erz nabin îla piştî teşexusa ku ew teşexus şexsîyeta wê ku tê îstîfadekirinê ji sûretê wê. Yani teeyyuna wê ez olam teşexusa wê yani teeyyuna maddeyê heta ku bi sûretekî bellî nebe lê wehdetû. Belî nebe ev wehdetê wê şexsîye û sûretê wê ev çi ye ev teedduda wî şexsîyeta wî teedduda wî lê peyder nabe. Gere cana tu firsetê bidî min ez jî xeber dim ku ka min fehm kiriye nekiriye. Önemlî olan ji te re fehmkirina min a. Ne wisa? Kerem ke. De bibêje. Ew e, dewam ke. Ey min got. Te got. Yanê ev wehdet û teeddud wekî îtîsal û înfîsalê evane ne arizî ne li maddeyê belkî li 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 cismê îtîsal û îtîsal li cismê ne arizî ne yanî ku ev îtîsal ewkê cismê ye cismê miqewimê cismê ye. Heta teşexus nebe bi sûretê sûretekî negire nebe cisim nebe şekil ewk nagire. Teeddud re çênabe. Çênabe belê. Teeddud re çênabe. Ez nînim birayê birayê min e. Ke ke malê nam xwe ye. Eh kerem. الذي يقابلها لا عرضا للماضي إلا بعد تشخصها المستفاد من الصورة كما ليوقف على أحوال الشبه المبنية على اتصاف المادة بالوحدة أو التعدد حسب ما ذكره الفاضل الشارح وغيره. Tam ji bo ku yuqefe, ji bo ku bê waqifkirinê, bê mutalekirinê li ser ehwalê ewan şibehê ku mebnî ye li ser îtîsafa maddê ne, ku ka madde mutesifê bi çi ye, a ji bo ku sûretkî jê re çêbibe em hêna em înca ewan tiştê ku ewê bêne hemilkirinê li serê ewê jê re arizî bê çê bin em hêna wana nika değerlendirmiş bikin ha. Yanî madde heta ku madde be wehdet û teedud jê re tune ye heta ku sûretekî nestîne. Ê ku sûretekî bistîne dibe cism ji xwe. Ha. Ew da sûretekî sten şûnda înî ehwalê wî têne ewan hemilkirinê li serê ewan tiştê ku têne hemilkirinê jî çi ne arîze ne. Ha, belê. ليوقف على أحوال الشبه المبنية على اتصاف المادة بالوحدة أو التعدد حسب ما ذكره الفاضل الشارح وغيره كقولهم ما قلنا وانا بجن لو كان تعدد الجسمية بعد وحدتها مقتضيا لانعدامها ومحوجا إلى مادة توجد في الحالتين لكان تعدد المادة بسبب الانفصال بعد وحدتها مقتضيا لانعدام المادة الأولى ومحوجا إلى مادة أخرى ويتسلسل. İlâ gayri. İbarek kin bu neyse. Ha, ibarek kin ne? Malam ne biçkiye yani. كقوله مالي لو كان تعدد الجسمية تعدد الجسمية يا مثلا وحدة طاوي تعدد طاوي. Teaddudul cismiyeti ba'de wahdetiha. Yani esas tenîkana me got esas cisim muttasil e. Ev îttisal miqewimê wî ye. Ev înfîsal ev ya arîzelî ye. Eger ku eya di pey em bibînin cisim wehdet e, cisim wehdeta şexsî ye, îca ev teaduda anêka lê peyder wî ye. Em tişkî wisa bibêjin. Lew kana teaddud cismiyet piştî wehdeta wê teaddud bixwaze muqtediyen li în'îdamiya, muqtedî li în'îdama cismiyetê be. Ku yek bû di do, ê ku yek bû di do dê me ê ew evê yekî çû ev di do hate meydanê. Kî derî got wexta ku neqel be bal bal ê di nêkava ê ewil edem dibe ê di didiya dikeve faaliyetê. We muhewicen îca لكان التعدد الماضي بس... لو كان التعدد الاسمي بعد واحد مقتضي الانعدام يا و ومحوجا. سيدا Doğru mu? مقتديا ومحوجا إلى مادة توجد إلى في مادة الحالتين. توجد في الحالتين حالة şahsiyet ve o haleti taaddüd de Aa, geldi madde hemen. Evet. يكو وسابة لكان تعدد المادة بحسب الانفصال بعد وحدتها تعدد مادة دپشتی ku zer qetiyan ev qetandin jî dipiştî ku yek bûn a ev teaddud muqtediye li in'idam el-maddeti ila ew mada yekiyetê ew ê here ve mehewicen ila maddetin uxra ew ê madekî din bê yekî din bê ve yeteselselû êca ew ê jî yekî din bixwaze. Çünkü ew zêde jî here yekî din ew ê here here heta ila xeyrî zalîke mîne şibeh. Ez zanim çiqa teaddud û wehdet bikeve ki her sefer ki ew ê madeka din here yeka din were, yeka din here yeka din were ew di here di kule dere ya wisa çênaba. İla ma ila xeyrî ila ma ila ma ila xeyrî nihayet. Belê. Çima ê ew hat çê bibe? وذلك لأن المادة الموجودة في الحالتين أو مادة موجودة د حالة تكية و د حالة تعدد ده غير موصوفة بنفسها بوحدة ولا تعدد أو د نفسها خدا Bê yani bê berî ku berî ku sûret lê peyder bibe. Yani berî ku bibe cisim madde bi xwe madda sade a di her du haleta jî ne wehdet موصوفة بوحدته ويا تعدد نينه. Belê. بل إنما تتصف بهما مادة وصف بتعدد وبوحدته عند تعاقب صوره. Xweş e. وقتك سورة ليه تشيبون A hê ji هنا wehdet û teaddud çê. تعدد ويا وحدة ليه تشيبون. Tamam. Belê. والفاضل الشارح الحلا أبو راضية كابي كيجانة عرض الشيخ الشيخ معارضته كبيرة بإقامة حجة على نفي الهيولة. Aha. دليلك يعني هيولة تنية. وهي دليل أويجي أبه. Belê. أن الهيولة على تقدير ثبوتها بن هيولة تنة. Tamam. Ku heye. يكو هبا تقدير هبونا إن كان متحيدة أجا هيولة شخل مكان كي قرتية فإما على سبيل الاستقلال بقره. Serê xwe ba. Yani. فإذا كان حلول الجسمية فيها جمعا للمثلين. أجر كي هيولا سر تقدير أكو هبا أجر كو متحيز با أجر تحيزا للاستقلال با يعني بالسري خبا نب طابعتها تشتكي با يعني هيولا تشتكي مستقلة بالسري خويا. جوهر يعني ne ne araze ne قائمة بتشتكي. ne araze. ومتحيزة جي. Tamam. التحيزة يسر سبيل استقلالية. فإذا كان حلول الجسمية فيها حلول جسمية دهيولاي دا جمع للمثلين. Yani hem Çünkü cism hem هيولا وهم جسمية. Hem madde و hem jî cisme. وهي مجو هيولا تنة. و hal hal demek wisa jî nabe. Wisa jî nabe. أجاكو هذا. Û ev heyûla muteheyîzê bi nefsa xwe be û musteqilê bi teheyyuzê be, ev hulûla cismiyetê di heyûlayê de wê gavê heyûla cism tiştekî ye, ev cism jî ketekê bû di do te hebê wek hev kete. Ve eyda lem tekun hiye bil mehelliyetî ewla minel cismiyetî. Ev heyûla bi bûna mehelliyetê ewlatir nîn ewlatir nîne ji bûna cismiyetê. Yanî ku cismekî bê mehel be nîne, ku cism be îlla wê mehellê wî jî hebe. Tu mehelliyetê bidî kî yanî wesa ku efendim hulûlul cismiyetî fîha tu bê heyûla ela teqdîrî subûtûha îmkana muteheyî te ji xwe re mekan girtiye Wê gavê ku mekan girtibe ew ê cismiyetî tê re çêbibe. Tamam. Ê ku cismiyetî tê re çêbibe efendim te efendim tu mehelliyetê qebûl dikî cismiyetê qebûl nakî. Ê wê gavê du mîsil çêdibe ev çêbûna mehelliyetê ewlatir nîne ji a cismiyetê. Tu madam mehelliyetê qebûl dikî cismiyetê jî qebûl dikî. Aynı usta. Bele. Û eyda wekî ku vî meheliyet û cismiyetê ewa soringî çi çêdibe lê ihtacet îla heyûla uxra. Çimkî her tişt madde û heyûla ne ya. Ê wexta ku te te wî heyûlakî din jê re madde anî te wî çi kir wî wî mehellî anî te wî mehellî û wê cismiyetê anî hediya gihande hevdu Di wê gavê tu mecbûr î tu heyûlakî din jî bînî. Çima heyûlakî din ê bînî? A ew ê min fehm nekira. A çimkî cismiyet tu cismiyetê qebûl bikî ji wî tiştî re, ji wî heyûlayê re, tu mecbûr î tu cismiyetê qebûl bikî, tu meheliyetê qebûl dikî, tu cismiyetê jî qebûl bikî. Tu cismiyetê qebûl bikî, cismiyet bê heyûla tune ye. Erê rast. Cismiyet bê heyûla tune ye. La ihtacet ila heyûla uxra. Êk tu wî jî qebûl bikî gere heyûlaka di jî hebe. Ew jî teselsule nabe. Demekî heyûla tune ye. Heyûla tune. Belê. De îca me got fe îmma în kanet muteheyîzeten enne el heyûla ala teqdîrî subûtîha în kanet muteheyîzeten fe îmma ala sebîlil îstiqlalî Tamam. We îmma ala sebîlî tebeîyetî. Yanî ku weka erezekî ye û peyder dibe li li ciyekî, li mekanekî, li cismekî. Ev heyûla ku muteheyîz dibe li yan li ser sebîlê subût îstiqlalê yan jî ser sebîlê tebuîyetê ye. Yanî ya ya wekî cewher e ya jî wekî erezê ya. Ya ya miste ev ewka wî ev. Çi ye? Muteheyyiza wî, muteheyyiza wî. Teheyyuza wî, teheyyuza wî ya musteqil e ya ya jî tabiîyet. Belê. Ê wexta ku tebiîyet be feîzen kanet sîfeten lil cismiyetî. Ha. Dibe sîfetê ew bi xwe cism nîne endî ha. Ya dibe wesa yanî cism wesekî cismiyetê heyûla ye. Ha, wisa çêdibe eh. Îca ew ê wesa wî ya ku heyûla ye ew ku tu navî heyûla dibêjî ew çi ye? Ha, tamam. Ew îca ye. Kana sîfet cismiyetî welem tekun el cismiyetu haleten fîha. Cismiyet Ne ku halet nîne cismiyet di dikeve heyûlayê kê de. ev heyûla dibe sîfetê cismiyet. Ha, tişkî xweş bû ha. Belê. Îca me got ela teqdîrî subûtiya în kanet muteheyîzeten. Balik çortanê viya yanî her tiştî balamişê balamişê berdû re dike hişê meriv dibe. Haya te jê heye yanî. Na na xweş e xweş wala heta vira xweş bi serê min ketiye. Erê xweş e ama ev xweşbûna wî jî tire tire. Neyse. Em ê êdî de. Ve în lem tekun ve got în kanet muteheyîzeten û îca ve în lem tekun meheyîzeten. Ev ger heyûla te teqdîra subûta wî heye ama muteheyîz nîne. Tamam. Ê ku tu ne muteheyîz be îstihala hulûl cismiyetil muxteseti bi cihetin fiya bil bedahetî. Ew çaxê Wexta ku muteheyîz nîbe cismiyet nakeve kî. Cismiyet nakeve heyûlayê. Gere demek gere çi be gere muteheyîz be ku cismiyet têkeve. Ve hâzihil huccetu Geyru müştemiletin ala aqsamin munhasiretin. Evê delîla ku tu anî go efendim. Eger heyula muteheyyiz be, teheyyiza ya istiqlal ya gayrî istiqlal. İmkan. İca eger gayrî muteheyyize be ve in lem tekun muteheyyizeten wê gavê ku cismiyetek ya ku muxasê bi cihetekî ku têkevê ki ev ya mehal e. Tamam. Ev ya şamilê gayru müştemileten ala aqsamin müştamilê ser tamamê qismê munhasiren nayê. Yani tamamê qismê heyulayê nake minê bira. Tamam munhasir nake ev ya nika ê hinkî tiştê din jî hene demek. Tamam. Baş xwe dibêje fe inne ma la yeteheyyezu ala sebilil hululi fil gayri la yecibu en yekune muteheyyizan bil infiradi. Bara hinkî di jî hene dê belê. Te şimdi te got heyula ya muteheyyiz ya gayrî muteheyyiz. Teheyyuza wî yan bi asliyet ya jî bi tebaiyet. Îla ku gayrî muteheyyiz be dengim tê te. Eger wê gavê cismiyet nakeve kê. Çimkî teheyyuza wî tune wê çawa ew xwe cîkî nagire cîkî ji wî re tune wê çawa xeltê keve kê. Ewa ye. Îcabiya nika dibê şamilê ser eqsamê munhesîre nayê. Fe inne ma la yeteheyyezu ala sebilil hulûlî fil gayrî. Belê. Ew mesela ew heyûla ye ku mekan nagire li ser sebîlê hulûla di geyra de. La yecibu en yekûne muteheyyîzen bil înfîradî. Ew ma la yeteheyyezu ala sebîl hulûlî fil gayrî ew evê ku yanî ew heyûla ku la yeteheyyezu ala teheyyuza wî li ser sebîlê hulûla geyra hîn e teheyyuza wî belkî musteqil e. Yani mesela teheyyuz kî heye ama ne teheyyuza di xeyra da ye. Teheyyuza di xwe da ye. Ew bi xwe bi xwe İnne ma la yeteheyyezu ala sebîl hulûlî fil gayrî la yecibu en yekûne muteheyyizan bil înfîradî. Ne wacib e ew bi xwe bi xwe muteheyyiz be. Bel rubbema yeteheyyedu bi şertî hulûlil gayrî. Îca xeyr dikeve kê? Ancak ku ancak ew ya dibe muteheyyiz ku xeyr têkeve kê. Bi xeyra dibe muteheyyiz. Ew muteheyyiz xeyra de nîne xeyr muteheyyiz wî dane. Belê. Bel ewa bel la yecibu en yekune mutehayyizan bil bel rubbema yetehayyezu bi şerti hululil gayrî. Ew evê ku la la yetehayyezu ala sebil hululî fil gayrî ew ya la yecibu en yekune mutehayyizê bi infirad nine belkî tehayyuza bi şertê hulula gayrî ku geyr têkeve dibe mutehayyiz. Yani behsa behsa heyula ye ha heyula ji me re heyula ye divê ha. Erê ji xwe ser heyula ye. Ê wela yelzemu min zalike ku ev ya tehayyuza heyula ye bi şertê hulula geyra be cidda lazim nayê min kewnihî ji kewna tehayyuzî sîfeten li zalikel gayrî. Ku heyula bibe sîfetê xeyra nake lazimê xwe. Nake lazimê xwe. Belê. Bes o ya. Bes e tu zanî bes. Walla şêx Mehmet Şelo.